mér og sagði mér svo skrýtna hluti, sko, þannig að ég einhvern veginn hætti að hafa samband við hann og svo rakst ég á hann eftir maður 17 ára og ég rakst á hann nokkrum sinnum og það var alltaf jafn skrítið, sko, hvernig hann var og hérna og í síðasta skipti sem ég hitti hann þá var ég 17 ára og þá afneitaði hann mér sem dóttur út í ættlit og semst hann ættliti mig sem sagt uppeldisfæði minn og hann, sem sagt, ég sá hann ekkert eftir það fyrir en ég bara frétti að hann væri látin og frétti það reyndar á mjög skondi hvernig ég frétti það. Það var allt svona frekar, hérna, svona gott efni í bók, sko, í mínu lífi. Þannig ég fekk sem símtal frá konu sem hafa giftu síðast, sem er, hérna, góð vinkona mín. Hún er sem spastmóður yngsta hálfbróðu mér. Og hún sem sagði mér, já, ég, hérna, slæma fréttir að færa þér, pappiðinn lést fyrir, hvað var það mörgum, 3 árum. Já. Og hérna, en, ég er með góða fréttir, þú átt systur. Og hérna, þannig fann ég systur mína. Enn og aftur spyr ég hvernig Birgitta hafi farið að því að komast af, lifa með öllum þeim áföllum sem á henni hafa dunið. Hver er hennar aðferð, hennar vegur? Allt sem ég fengið hef ég endur nýtt í að gera mig að betri mannesku. Og hérna, og fyrir vikið þá kannski, þegar maður lærir svona einfalda hluti eins og það bara, ef maður líður ömulega, þá fer maður að gera eitthvað fyrir einhvern annan, sem maður hefur það enn verra. Að þá er kannski, þú veist, þá byrjar maður að sjá hlutina í samhengi. Og hérna, þegar maður hættir að vera svona opbúslu upptekinu sinni eigin eind. En þetta eru samt alveg svakalega áföll sem þú hefur gengið í gegnum, Þetta er ekki fyrir hvítan manni, eins og sagt er það. Ég er bara með svo ríkalega harðan skráp. Það er lítið bara að vera. Mér finnst, sko, ég geri samt ekki kröfur á að allir sem lendi í erfileikum hérna, fari eins að. Mm-hmm. Þú veist, við höfum öll okkar leiðir til þess að lifa af. Kannski er þetta bara mín leið til að lifa af. Mm-hmm. Að reyna að endurnýta þetta í eitthvað uppbyggilegt. Kannski er ég bara svona rosalega spes, ég veit ekki, en ég held samt sem áður að allir hafi möguleika á að sko endurforrita sjálfan sig. Mm-hmm. Þú veist, maður getur, maður eymdir alltaf valkostur. Já, maður hefur alltaf val. Ég sá einst að það, ég veit alveg við þig að þú varst með mjög brotna sjálfsmynd sem krakki. Já, já, ég meina að minn æðsti draumur fram til svona, já, þangar til ég eiginlega eignaðist barn. Það var æðistu draumur og ég var alveg samfann um það að ég myndi deyja þegar ég var 25. Það var bara svona markmið í lífinu. Og þú reyndir að ég liði bara mjög taka þitt eigið líf. Hvað er annað sem unglingur? Já, það var reyndar allt mjög, mjög, hérna, hvað maður að segja, aumlegar aðgerðir til þess að kalla eftir samúð, getur maður sagt. Hvernig ætlaðir að drepa þig? Ég prófaði einhvern tíma að það var í örvænting og þá prófaði ég þetta allar pillur sem ég fann í húsinu og það vildi nú ekki betur til en svo að þetta voru einhverjar ömulegar astmapillur og bjúpillur og eitthvað þannig að ég fekk alveg einhverjar svakalega krampa og það var alveg hræðilegt. Ég prófaði líka einhvern tíma að þú hefði reynt að drekja þér í baðvaskinum. Það var þegar ég var mjög lítil, ég hef verið svona 6 ára. Þá var einhvern bæðirendi að drekja mér í baðvaskinum og kirkja mig sem var líka mjög hallærislegt en mér var alveg fúlast alvar, ég var með marblett og allt sko, ég veit ekki okkur ég veit svona þegar ég var krakki. Nei. En mér leið mjög illa og hérna og er hann að veru þá var það ekki sko fyrr en að það má eiginlega segja þegar að pabbi dó þá uppgötvaði ég hvað lífið væri dýrmætt þegar ég sá hvað áhrif það hafði á alla hina. Þegar pabbi þinn fram til sjálfsmorð? Já. Og hann fannst aldrei? Nei, hann aldrei fundist. Hvernig var ykkur hjálpas sér fengur pillur? Já, sko það er, við hringdum í lækni og eina sem hann gat búið upp á var hérna svefnlif sem að ég prófaði að taka eitthvað ein hálfa pillu eitthvað og ég var svo reyna að skrifa dagbókina mína daginn eftir og þetta var svo mikið rugl sem ég skrifaði að ég hérna ákvaða, ég geta ekki meira af þessum svefnlifum. En hvað þá þegar maðurinn þinn lætur sig hverfa? Já, þá er heldur ekki til bóðið, sko. Það var endan einhver ágætu prestur sem hringdi mig, en ég er ekki kristin, þannig að það var ekki eitthvað sem mér hugnaðist að fá svona kristilega sáluhjálp.
Og í raun og verið þá hefur maður auðvitað átt að fá áfallahjálp og hérna... Þú fekkst áfalla sjálfsögðu? Já, ég fekk út í þetta var endurtekning á nákvæmlega, þetta var alveg nákvæmlega svo þegar pabbi hvarf. Og hann hvarfað hennar sama hátt. Þannig að ég fekk taugafall en ég vissi ekki af því. Og ég held að þessi mjög algengt af fólk sem að hérna, lendir í svona áfalli, að það fái einhvers konar taugafall og það bara hérna veit ekki og veit ekki að þarf að sækja sér hjálp. Síðan fer ég sko upp í sveit stuttu síðar og þar var ekkert í boði að vera hérna og síðan sko bara tveimur mánuðum seinna lendi mamma í þessu brjálæðislega slysi sínu sko og afi deyr og þetta var bara svona, maður svona veigraði sér við að taka síman þetta sumar sko. En hérna, en einhvern veginn komst maður samt í gegnum þetta. En auðvitað hefði verið kannski betra og segjum að ég hefði ekki verið svona sterk. Ef ég hefði brotnað, að þá náttúrulega er það líka bara miklu dýrara fyrir samfélagið að hafa brotnað einstaklingar heldur en heila. En maður þinn fannst lík hans? Já, 5 árum síðar þá fannst hann. Og, hérna, og það var æðislega gott að fá að ljúka því einhvern veginn. Það lauka svo svolítið fyrir mig líka gagnvart pabba, sko. Ég fekk að mér svona símtal, ég held að vera 17. júni. Já, góðan daginn, er þetta Birgitta Jónsdóttir? Við höfum fundið bein. Já. Og hérna... Og hvernig var þér við? Þá fekk maður að upplifa sorgina og jafnframt ákveðna gleði yfir því að fá að klára þetta. Og grafa þetta. Já, og því að sko það, og ég er annaður sko þá komu stóru tilfinningarnar sko. Stóru tilfinningarnar, en ég er bara svo heppin bæði með hérna mitt skap og svona ýmsa hérna aðra þætti lífinu að ég er ofsalega fljót að vinna úr hlutum. Ég læt á ekki liggja eins og mara inn í mér. Ég vinn bara úr þeim. Og hérna gerði það með þetta líka. Og ég meiri segja það sem ég hef gert líka og það sem hefur bjargað mér, já kannski að hluta til eitt sem hefur bjargað lífi mínu meira en annað og það er að geta skrifað. Og ef ég er að upplifa eitthvað stórt, hvað sem það er harmur eða gleði eða eitthvað, að þá sest ég niður og skrifa eins og til mest þegar hruni var, að þá skrifa ég gríðarlega langan sko, hérna, kreppuljóðabálk til þess að skrifa mig út úr reiðinni. Og eiginlega sko gera dálítið, setja þetta í dálítið húmorist hérna ljós út í að þetta var alveg gjörsana absúrt það sem var að gerast hérna. Grípum niður í þennan bálk, lestu fyrir okkur. Á, ég finn eitthvað úr kreppulega bálkinum. Vá, ég vona að sínskar hérna. Þóturnar þagnaðar í annari heimsálfu, bíða færis á ný. Þjóðar gersemin horfin, æran ekki traustan en svo að elsku ljúfur og brúnklukkan blésu og spila borgina, pöff, pöff, kretu hvort að turnan er hrynja, timburmennir virðast engan enda taka, jafnvel krúttin er ekki einhver sæt, sss, hér verða enga galdrabrennur, nornar fár. Góð. Birgitta hefur fengist við myndlist í áraraðir, auk þess sem hún hefur skrifað allar götur síðan hún var krakki. Ljóðabækur sínar hefur hún myndskreitt frá upphafi og allt þetta fer á veraldarvefin sem hún hefur verið frumkvöðull í að virkja allt frá upphafi og var þar reyndar í forystusveit strax. En aftur að áföllunum og þeim erfileikum sem Birgitta hefur gengið í gegnum, boðaföllunum, sækjum í brunn sárrar reynslu. Hver eru þín ráð til fólk sem býður milli vonar og ótta? Hver er þín niðurstaða eftir alla þessa miklu erfileika sem þú hefur gengið í gegnum? Sko, hver eru þín skilaboð? Hljóma kannski ferlega astnalega, en að, sem sagt, að byrja á hverjum degi eins og sé nýr dagur, nýr, bara að mann sé ný manneski. Að taka ekki með allar áhyggjurnar frá því gær og í fyrra dag inn í nýja dag og byrja á því að vera sem sagt hérna, og ég hef oft ráðlagt fólki þetta hljóma mjög klísulega að bara komast í tengsl við væntumþykju gagnvart sjálfum sér að, sem sagt, og þakklæti þó að sé allt í rúst að reyna að finna
þennan eina hlut, þó sé ekki maður bara þakklæti fyrir börnin sín. Þú veist að muna þessa tilfinningu þegar maður hélt að því í fanginu fyrsta sinn til þess að komast inn í þessa tilfinningu því það ekki nóg bara að hugsa að ég elska mig. Það ekki nóg. Það verður að vera svona raunveruleg sem sagt, tilfinning. Já, Birgitta okkar komin á þing. Hér fer níundi þingmaður Reykvíkinga. Og hvað hyggst hún nú gera þegar hún hefur valdið í sínum höndum? Spyr sá sem ekki veit og svaraðu nú. Já, en sko þó sé ég komin að þinga þá því er það ekki að ég hef neina heimild til þess að stjórna fólki. Það er almenningur sem á að hafa áhrif á það hvað ég gerin að þingi en ekki, ég hef ekki að hafa áhrif á hvað þau gera. Það á að vera einmitt þannig. Ég er hann að vinnu fyrir þjóðina og þó svo að, þú veist, maður myndi mjög gjarnan, ég fæ alveg gríðanlega mikið að pósti og símtölum og mikið stoppu út á götu og svona. Ég vildi óska að ég gæti svarað öllum tölvupóstunum en, hérna, og verið miklu meira með fólkinu. En þetta er rosalega mikið vinna og sérstaklega út í verið svo fá út þegar maður þarf að setja sig inn í svo mörg mál og mér er svo rosalega vont að geta ekki kynnt mér allt alveg honum í kjölinn sko og þegar við erum alltaf að kljást við hluti sem að hafa mikil áhrif á alla sem að lögin eru sett um. Já. Þannig að þetta er mikil ábyrgð sem fylgir þessu starfi og ég tek þessu að mikilli alvöru. Takk fyrir þitt framlega. Takk fyrir að vera þú.